Hello everyone, welcome to WowFi, and today we are going to be reacting to My Dress Up Darling Season 1 Episode 8, and I believe last time we left off on was Gojo and Marin we're watching an anime series together, and Marin considered it a mini date. What's gonna happen next? Let's find out right now. They're currently at dinner with each other, and she is also a cosplayer, what it looks like. Oh my. She is so obsessed. Yeah? Yep. Hi. You're so good. I seriously love your photos. She's so shy. I only asked her to take the photos, but she gave it with my alias and created my social media account. She's basically a social manager. She wasn't showing the photos to anyone. I wanted people to see her cute photos. Yep. Yep. I'm just cosplaying for myself. I don't care about other people's opinions. Base! Bubba base! Bubba base! Yeah. Shinju-chan. Does he really love Lady Juju? Well, I mean, yeah. I love her so much. Look up that happy face on Lady Juju. She's blushing. I use our dad's DSLR camera. Cool. Is your father a photographer? No, it's just his hobby. Cool hobby. This was a pretty good video because you don't need to change the lenses. Can lenses be swapped out then? Yes, you can change them. Question. Is that different from using a photo camera? Yep. It is. You get a higher resolution and a lot more options. Yep. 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 Highly encouraging. Yeah. Hi. しんじゅちゃんはコスしないの？ 人がコスしてんの見るとさ、やりたくならない？超可愛いし楽しそうじゃん。自分もみたいな。Me? しんじもしたかったの？ Do you want to be a cosplay too? No. I don't. したくならないです。お姉ちゃんを撮るのが好きなので、Yeah. 私はしません。そっちか。はい。お金貯めて絶対買おう。 一眼レフカメラ I wonder how much い these. くらくらいなん A ですか lot of money. $800. あった Here's one. えレンズ別売り Bruh. 声でかっ。三脚やストロボなんかも揃えるともっとするわよ。 Yep. ドン引きじゃん、ご I don't think you can afford it. この前のイベントで皆さんが持っていたもの Yep. がこんなに高価なものだったなんてやばいよね。まあお金貯まるまで Yep. はスマホで撮るって感じかな。あ、北川さん買うの Yep. とかないんだカメラはピン She キリだ wants か to ら buy 無理しすぎない one. ものを選ぶのね。そういえば私たちロケハン行くんだけど、 We're going location scouting. Do you want to come? スタジオ借りられる Hey! 一応下見しておいた方がいいと思って。 Let's 行く go. 行く、絶対行きたいんですけど、行きます。こういうスタジオもあるんですね私廃墟初みたいな。 Yeah. 私もです。今日とっても楽しみで。昨日なかなかの。 Uh huh. うわ、やっ Let's go. こんな So that's what it looks like on the inside. Don't get プリン lost. セスデイジーの右ストレートに敗れて逃げ込んだ廃病院にぴったりですね Yup. そうね。 That's right. 暗い展開なんだけ It's ど。 a grim scene, but I love that 自 monologue. 問自答するシーンが好きなのよ。っていうかあなた、本当に全話。 Yep, you did. 五条くん、あたしら上見てくるね。はい Hi. 雰囲気ありますね
どうかしましたか？ Is something wrong? 別に。 She's scared. もしかして乾さん、 Yeah? こういう場所苦手なんですか？そんなわけないでしょ。何言ってんのよ。 But what? 逆に暗くなりすぎたりし Yeah, ない it's a bit dark. スタロボがあるので We have a 平 flash, 気 so で it す。 should be 無 fine. 敵かよ。 You got your ス bases タロボと covered. レフ板は Yep. 屋外の撮影でも使えるのであるといいですよ。外晴れてても Even when it's sunny? Mm. 天気がいい日は眩しくて目が開けられないので、 Yeah. だから逆光にするんです。肌の質感も綺麗に Yeah. 見えますし、でも Yep. それだと顔が暗くなってしまうので、レフ板使って明るくするんだ。です。 Yep. ウィッグが透けてキラキラするし、強く Yeah, she really knows her stuff. 五条くんにも教えよう。逆光おすすめです。なんか降りそうだね。 Look like it's going to rain. Let's get away that cats and dogs out there. You know? Oh 大 no. 丈夫ですか？ Is she okay? I think she's a little scared. 乾さん、 Ini-san. 大丈夫よ。 Nah, 大丈夫じ she's ゃなさ not そう。 fine. 入り口で待ってますか？ダメよ。お、ブラックリリーのコス I がで won't き be るんだも able の。 to cosplay as Black Lily. ちゃんと中を確 I 認してお have か to ない check と out the location. いい写真が撮れないでしょ。 That's right. 俺が確認してきます I'll check it か out. ら、入り口で待っててください。ちょっと私は自分 Yeah, true. ですが、無 But 理 this し is てますよね。 clearly stressing you out. So true, Gojo, the chosen 何か one. 理由があ Domain るんですか？ expansion. Kapow. Yes, sir. What? 魔法少女になりた I かっ wanted た to be a magical girl. Oh. 強くてキラキラしてかっこよくてフリフリの可愛い Yo! 顔してて子供の頃 Whoa. 魔法少女に憧れて Wow. That's 夢中で interesting. That's an interesting 大きく anime. なったら魔法少女になるって本気だったわ Mm-hmm. けど小学生にもなればわかるじゃない Mm-hmm. あれは全部作り物の Yep. 世界で魔法少女みたいに努力しても願っても Yep. 私の夢は一生叶わないんだ Yeah. でも中学生 But の when 時 I was in junior high, ooh, it's a flashback. 衣装が売ってる I ことを found out 知 you って could buy costumes and be that person. 初めてのコス My は first ひどいも cosplay のだ was ったけ pretty ど bad. Yeah, それでも it truly made me happy, and that's why she pursued it, and look where she is 何を now. してでも全部作り物でも私は私の夢を叶えたい Let's のよ go! Dreams are always worth fighting for. I say go for it. 乾さん、何よ What? そんなに大切な衣装なのに、どうして俺に頼んだんですか？俺より上手い方はたくさんいます。今からでも他の方に頼むべきで Yeah. す。なんで俺だったんですか？ Why me? Because it was fate. 私 Yeah. 北川マリンの写真を見た時嫉妬したのよ I felt envious. 私もこの人の作った衣装が着たい Yep. どうしてもこの人じゃないとダメ Yep. だって確かに衣装を It's 作れ true る that 人は many たくさ people んいるわ create outfits, でも but ごめんなさい I う can't まく really 説明で explain きない it. わ理屈じゃないのね Mhm. 私きっとあの時一目惚れしたのよ Wow. 作った衣装に The outfit you made. 正直に Honestly, 言 the うと fact that it felt so 自分でも envious 嫉妬し surprised たのに me. は驚いたわ Oh, she's being honest about all this. That's nice. Very good. 綺麗だろ Okay. このひなさん Your じいちゃん grandson た and ち his が friends 作っ made たん this だ doll, ぞ you すんげえだろ know. Awesome, right? Yep. すごいすごい綺麗 So beautiful. 世界で Uh-huh. 一番綺麗 Ooh, love at first sight. That's interesting. 大きくなったら Mhm. おひなさま作れるようになりたい Let's go. じいちゃんみたいになりたい Oh. だからもう You could become 練習すりゃ as good as じい me ちゃ if ん you みたいになれ practice るな Wakana. Yo! What is with that giant thunder? じいちゃん、 Gramps. 何よ What なんで happened? 泣いてんのよ What happened? 何 What happened? What happened? 何
Say something. ありがとうございます俺じいち Yeah. ゃんあの時こんなに嬉しかったんだって乾サジュナ17歳17. エスカレーター式女子校に通っている彼女は同年代の異性に手を握られ Whoa. 初めてだった Uh-oh. 乾さんどうしたんですか乾さんどうしよう大丈夫ですか乾さん Okay. Midterms are over. Let's go. 五条くん Gojo. 海行こうぜ The beach. 今から That sounds like fun. まだ海開きしてないから Perfect. 全然いなくて最高じゃない Oh. 今日は撮影に来たんですか Yeah. ロケハンの時 Yeah. 逆光で撮りたいって言ってましたよね映えるところでっ In て a nice location. What? いや全然違 Nothing く like て that. 期末終わった You じゃ know ん midterms are over. はい They are. 7月じゃ And ん it's July. 夏じゃん It's summer. What is 海 it? 行くべって感じ Blah. 海とか青春っぽくない陽 Yup. It's nice. そうだ人 Blah. Kitigawa is that type of person taking initiative. 気五条くんのじゃん Gloria Burger! サンキュー Burger! PewDiePie reference. めっちゃうまいよ What is that いただきます。 middle stuff? Is that mayo? ハンバーガーにしらすって合うんですね Fried anchovies work well on a burger. Might have to try that. てかタピオカうま Bubble tea is so 五条く good. ん一口飲むえあいえ大丈夫です Bro, Oh. drink some. Bro. 海入るかこれ持ってて泳ぐんで You're すか going swimming? なわけない I'm じゃん gonna dip my feet in for a bit. 場面行動だから見すぎないし Yeah. It's cold. 自由だな She's so carefree. や Ugh, ねえ超わか that's seaweed. やばいウケる五条くん Bro, he's red as a tomato. I'm looking. 五条くんも入ろうよ到 Whoa. 着と最高だからはい Okay. 早く ちょ Yeah. っと待ってください Yeah, he's coming. Chill. Chill, Kitigawa. Chill, chill. 波 The wave. 本当に冷たい It's really cold. Yeah. 砂が The 足が sand, my 沈んで feet are いくんですが sinking. ビビりすぎだし Yeah, don't be a scaredy 海 cat. 初めてかよ He's never been in water before. 嘘マジ This is his first あ time. んたも海ないしねそうではな No, くてですね that's actually not the reason. 俺子供の頃からひな人形を眺めたりじいちゃんの真似して面相書きの練習するのが楽しくてそればかりで That's how I cared about to the point of 他に目も ignoring くれなかった almost んです。 everything else. Interesting. なので行ったことのない場所が多 Oh, くて yeah, that's true. この間 Actually. じいちゃんにいろんなものを見ろって言われたんですが Yeah, 本当です and ね he was right. テレビや写真で見るのとは Yep. いいですね The ocean is nice. じゃあ私といろんなとこ行こうよもうす It's ぐ almost 夏休 summer みじゃん break. 私 I'm gonna call you lots. だから私と Yeah, let's go. Just the two of us. いいんですか Oh, what a よろしくお願いし cool ます。 person. 嬉しいです It'll be my pleasure. あ I'm 私 kinda なんか thirsty. 喉乾いたなお茶飲んで I'm く gonna る go drink some tea. はい Wow, that's so considerate of Marin. Such a nice girl. 勢いで Wow. 二人で Yep. 顔赤いのバレてたらはず She definitely likes Gojo. けど夏休みめっちゃい
Yep. 無理なんだけどやばみ Okay. She took a picture. Ah. She was right. めっちゃいいじゃん This is pretty great. Is he okay? Gojo's so funny. He's a funny guy. He slipped on seaweed and fell into the ocean. びしょびしょなんだけど How do I get home now? Yeah, you'll air dry. It's not a big deal. And that's gonna do it for me today. Thank you guys for watching this anime reaction video. If you enjoyed, smash the like button and subscribe. I'm trying to reach 21,000 subscribers before my birthday in 2024. Support towards this goal is much appreciated. I upload daily every single day. And have a nice day.